mbega basha Yesu muri mwebwe ninde? Harahiriwe wa Manoti TV kubera ko atamusi bazifuza amafaranga kuko umwanya wose baba yafise ariko murahumiwe. Duro reka ndakubwira ikintu kimega Tekno Duro iryo zina ryawe waragiye. Sorry uyu mwanjo ni Mike arampamagara. Oya manzi umukupe umbwire kuri busy. Iyo nimero murondera ntimushobora kuyironka baragukufye. Yes, bakunzi wa Manoti TV banyita Tekno Duro da promoter cameraman Jaden Smith Alan Future. Uno musi rero batubwiye ngo Yesu yagarutse tugiye kuvyirabira. Hari ahantu rero Yesu bambwiye yuko yo bari quelque part hari reka tugende. Cameraman twagiye nyaruka. Yesu ngira ari muri bajya nyene twamubonye nyaruka cameraman. Mbega basha Yesu muri mwebwe ninde? Kumba numenga mwese murasi. Oya ndamutoye batubwiye ngo yagarutse Tekno Duro. Yesu ngo ndamutoye Manoti TV murabibona ibintu no museniswaga. Oya ni wowe nyene birumva nakumvise mwijwi ni wowe nyene. Oya si jewe. Oya ni wowe nyene. Woba waramuriye. Yesu. Yesu ngantabure. Yesu baramujya. Wetu. Bakunzi ba Manoti TV murabona ibintu rero no museniswaga ni fire. Rero no musi rero twaje rero kuvumbura umukomedie wetu vipi? Amahoro apana ngo vipi? Umeze neza? Meze neza cyane. Ramutse abakunzi ba Manoti TV baramutse wongere ubibwira. Abakunzi ba Makashi TV amakuru yanyu Imani wahezagire. Ni Makashi ni Manoti. Ni Manoti byose ni Shakira. Mama ni TV. Ni sawa? Ni bon. Umeze neza? Ndashi. Bakwitwa gute none ukari wetu? Nawe bakwitwa gute? Musanzwe banyita ntiburaro comedy. Musanzwe mukinana n'ubu? Jewe. Ego. Nawe bakwitwa gute? Nawe bakwitwa gute? Sunday comedian. Sunday. Yes. Mwese rero murakinana. Ariko nawe niwatugiye akazina kawe. Oya je banyitwa Tekno Duro da promoter nkuko mubizi. Wera ruta. Tekno wa muntu. Tekno Duro da promoter musanzwe mumenyereye ku mivumburo ku ma interview. Yes, wotarakora re subscribe ndakwifuza gukora subscribe kugira ngo ibintu bibandanye bimera neza. Yes, wetu. Yego. Kubereki wetu, kubereki witwa wetu, wise wetu. Nukubera ko nanje ndo umuntu nk'abandi. Uri umuntu nk'abandi? Oya wetu mugari afise ico risiguye. Bon, wetu ni Kiswahili. Ni Kiswahili? Dusigure ba Manoti TV hari abataba bazi indimi zitandukanye. Uwacu basi uwacu wabose ndo wabose mu bisanzwe. Watanguye gukina comedy ryari vyakujemo gute? Nkiri mu nda ya mama nakunda kumutwenda cyane kidigadiga. Gacambwe we piti uzovuka ryari. Timane winge gatoya mana hari ibintu kwingoye ni nivyo bintu nivyo bintu uko nabitangoye mu bisanzwe gusa mugabana yigaragara 2013 kuri kamera. Yes. Kugira tukwakire nyine nk'umukomedie gira akantu gatoyi wotwereka wokwereka ba Manoti TV kugira ngo ibintu bandanye bigenda neza turyohereze gatoyi. Harahiriwe wa Manoti TV kubera ko atamusi bazifuza amafaranga kuko umwanya wose baba yafise ariko murahumiwe. Duro reka ndakubwira ikintu kimega Tekno Duro iryo zina ryawe waragiye gusa ikintu kimwe no guhanura coco ni kimwe urafise umugabo? Oya je nta mugabo mfise. Ndatomboye. Mama mbabikira Maria. Be cameraman yamboye. Futi byose. Reka ntangure byose. Harahiriwe umuntu agura ubugari bw'ibigori. Ikiro kikajya umuntu umwe. Haragowe umuntu agura akarobo k'inyama kakajya batayo y'abantu bose. Bazobona ibara. Warakwiye kuguhinduka. Mukegera Imana. Sorry
uyu mwanje ni mariko arampamagara oya manzi umukupe Genda mukupe. umbwire ko uri busy iyo nimero murondera ntimushobora kuyironka baragukufye ego yowe tu none iyo mpano wewe ikuzamo gute vyagenze gute kugira ngo ushobora kugira nk'impano nk'iyo yo kuririmba yo ige gukina ndamuzimye comedy. ndamuzimye uyo muntu ariko aratuderanja sana arabo mukuru iyo nimero barayizimeje amino urakoze bon urazi ukuntu biba byagenze rero mu bisanzwe je iyo mpano nasanze ndayikunda ni ibintu bindimwo mu maraso bon ndavyiyumvamwo kuko iyo ndiko ndabikina ndanezerwa kandi ikindi nacu ndakunda Yesu Kristo ndamukunda nico gituma kenshi mba nifuza kwigana ijwi ryiwe kandi burya umuntu umukunda utegerezwa kuba umukundira byose naco gituma kenshi nkunda kubabwira abantu ngo ndagowe ngo nigana Yesu rero nkaca nkababaza ati none abahiriwe ntibajya bigana shetani tambariza ngira bavyumvise bazoca bakwishura mu makomantere beko utambye cameraman to gute cameraman Jaden Smith mani baransa yo ni Jaden Smith None- mani machesi wabibone muri kamera ego ngira mwabibonye none we tuje nabasanze ngaho menga warusa ino kanzu ni yiki Bon, wari ugomba uje mu biki ko ndi muri shoot ntako nanje ngaha kwitegura kuko urako twe dukorera hano hano tubavumbuye mwari muri bon turi shooting muri shooting kabisa urabona ko na jewe nari ntangwe kwambara mucha murandoma none nari nkishika mu bisanzwe tubazaniye saison shasha yitwa Yesu binyoma kandi saison bien izo bihagaze neza tuzokwigisha abamanoti bose tuzokwigisha promoter bose ni saison izo biryoshe cyane kandi inguvu nizere ko abantu mukunda kugira subscribe kuri Wetu Campon kuri Wakala TV hamwe na Mano TV Bamanoti bamahera yes hajya muri we tumuri bange muri abanyene nababonye ku muri batatu je nyuma yunzu rabe ni batayo ni batayo we bo bashika nk'igitigiri cya kingana bon gute turashika muri 25 uko 25 turi benshi. hajya harimo n'abadansere harimwo abadansere harimwo abaririmbyi harimwo abaki turi benshi cyane muri bo oya nashatse umbwire abakina amakomedi igitigiri cyabo bon abakina comedy bashika 20 gutyo mbega ugitangura gukina amakomedi nta ntambamyi wigeze uhura nazo intambamyi nizo nyene nkunda kuhura nazo iyo umuntu akreye ikintu kijambo ry'Imana cyangwa nitangura nivyo nabicisha mu yindi nzira ariko mugabo ndabishimira Imana ko nasabye ikigongo Imana ikanyumva bon barambwira benshi bakantuka abandi bakanyikoreza umusaraba nari byikorere abandi bakancira urubanza kandi bamwe muri bo bancira urubanza hari abazuja mu kuzimu nzobabona ndiko ndabaraba niyo bambwiye ati bon ikindi naco sini ntambamye gusa bwo na internet narazironkamwo hari abantu benshi banyankuraje akambwa ati courage nibo benshi bagiye barampinduza nkatangura ibintu by'ijambo ry'Imana kandi anabikenguruka cyane Imana ibahezagire aho muri hose ntimuze muntu uke ahubwo muze mugerageze kungorora muzo mugize neza yes hajya muri komedi nta kanyungu urabona mwo muri komedi wangu sinzi ko urabona foto yanje kera nkitangura nari umuntu nonze sana kandi n'impuzu narazitiza urumva ko ndumva ni sawa urumva karamaze biramaze kuguha karusho na kanini depress cyane mu bunda ifisi uratwungurutse si nivyo gusa na barishe wetu irahari urumva ko ufa guheza gusa bashobora kwakira rya ruguru gatoya okay ngomba ndakubaza akabazo kamwe nyishire yego canke yowe wetu arafise umugirlfriend basohokana yego canke yowe bon bitomore neza wetu arafise umugirlfriend basohokana ego canke yowe sha kuri no ndwi no kuri no ndwi no kubera iki urumva nyene kwindwi giheruka ko byakwancara yuko kuri no ndwi no ntawo kuri no ndwi mugabo mugabo nyuma y'indwi iheze baravyari bisa neza byari bisazi mugurumva ko ari hatari bamebeye bashango nuko mfise ngo nishe ko byabyarwa ngo nagirane bon navuga none gasha ndiko ndondera gafuka abana oya umeze kujya je wapi intangorane abazobikunda ngira nawe mugabo gusa ntimuze mu ndondera hari gihengera zo kwikuta gasha okay wetu aba muhiri wabo yo afise inzu yiwe igabiye bon cinda ifise yiwanje naho mba muhira ndapangishije mbega inyuma y'aka kazi nyene ko gukina amakomedie nta kandi kazi wowe ukora quelque part apare y'intuze y'amakomedie nta kandi kazi wowe ukora bon je nsanzwe no producer ndafise studio yiwanje nkora record nkakora na video
bon iyo byose nije ndavyikorera muri studio yiwanje nyene kandi si nimwe n'izibiri hariyo studio iri hajya mu Kanyosha record bambe ya record indi ya video mu Ruziba urumva bon haratandukanye ibyo byose nije nguma ndahiruka ibintu by'abakozi urazi ni hatari ndo mujene sinaguma shemwe abakozi benshi urumva nanje ndakeneye kubaho. Yes, kibazo tutakubajije mu ibi byose ushobora kutubwira n'icyayi kugira ngo ubwire ba Manoti TV. Ba Manoti TV makoze cyane kunsanga ku kivi naho nta niteguye nyene nka kwa konda ariko mumbabarire nzobisangira iwanyu kandi rero je nje nzozana n'akanyama kakabenshi nzobasangira hama ikindi naco ico no basezeranya cyo nuko tubakunda mwavuye kure magiye kure bace bahezagira umuvinyo muce muntu hama muce mongera mugire subscribe ngoma ndabibabwira ba Manoti TV abana mutibagira kandi ivyabaryoheye n'ibitabaryoheye murabo c'est pas ikinyamakuru samakuru rabo kacuga ya urakoze amakuru shako subscribe partage share ba Manoti TV hanyene kandi ikindi naco bamufise n'umukobwa mwiza cyane. Oya reka mwiza gute? Uri mwiza kameme alors urumva ko Ucu nyitwarira cyamba we yes cyamba Bikira Mari. Oya reka Bikira Mari nabango we waje bon ngira abakunzi baraza kubigira baravyandika munsi muri commentaire ukabona bikenewe urabigira baye bitakenewe basi ubishire ko gusa tebana je ndabona bikenewe kabisa. Yes ni bon nawe ni bon ugira ngo mwiyumvire gukinana nawe tuniwe yabahamagaje cyane. Je musanze nka jewe navyumvisemo ndumva ko ari ibintu nyene bikenewe kandi mbona ko ari ibintu byiza nshima ko hano bijamo vraiment. Nivyo nuko nyene none buriya hariya nta kantu abaha akantu ico turasangira arumva tubuze habura urwanko haboneka urukundo. Yego byose no gufasha yani tubuze tubura twese turonse tusangirira hamwe twese ubugize akantu dusigira n'abari hari nyuma nitubibagira. Yego yes bakunzi ba Manoti TV murabibona ibintu niswaga jeho wangu wamenga sinova ngaha menga twokwigumana n'aba braza nyene nane naryohewe cyane ntiworaba we tuyanyeguye orasirere kini naco ubwire kamera manace hajya ntibazo ngo turababisha bon ndiko nitegura turabizi babibonye ko muri ko muritegura nankono nabasanze ugomba wambaye ni kanzu bayibonye barayizi okay reka rero tuvuga ati ikiganiro cyacu naho cyari kiryoshe reka tukigarukirize nga kuri micro mwari kumwe na Techno Duro da Promoter ngira ngo mwabonye wetu yo basezera nawe nyene akabibwira. Bon murakoze cyane muhezagirwe nuko Imana ibahezagire bongera umugisha abantu mutaragiye subscribe ngo mansubiramwo mubishiremwo ntimubishiyemwo inzigo kwanza navuze ngo mubishiyemwo inzigo ntimubishiyemwo inzigo hama ndasezeye Jaden Smith Imana iguhezagire uri kuragira kamera neza gukenda kubona fresh hama ndatahije n'abari ko baratwumviriza murakoze. Yes nta nshuti nkamwe mugira amanota n'amanoti big brass.